Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir, lan tughniya anhum amwaluhum, harta mereka tidak dapat mendatangkan manfaat kepada mereka, wala auladuhum minallahi syai'a, ataupun anak-anak mereka. Orang-orang kafir yang kebanggaannya adalah kepada harta, yang dengan keyakinannya kepada harta boleh berbuat apa saja, dan bersandar kepada anak-anak dengan keyakinan mereka bahwasanya bila mana mereka orang tua sudah dewasa atau sudah tua, anak-anak yang akan mengambil tempat orang tuanya, yang dijadikan tempat bersandar oleh orang kafir, baik itu harta atau anak-anak, lan tughniya anhum, tak akan dapat membela, menahan, menolong, membantu kepada mereka. Ya kuffar, wahai orang kafir, kamu yang bergantung dengan harta kamu, yang berkeyakinan dengan harta boleh buat apa saja, kamu yang bergantung kekuatan juga dengan anak-anak kamu, yang kamu meyakini mereka boleh meneruskan misi kamu, lan tughniya anhum, tak akan dapat mereka membantu menjayakan apa yang kamu inginkan, la harta wala anak-anak. Dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan ketiadaan manfaat anak-anak dan juga harta untuk menolong kepada mereka. Bila? Di hari kiamat nanti. Lalu kalau begitu apa yang berlaku kepada mereka kalau anak-anak tak boleh tolong, harta tak boleh tolong? Wa ulaika hum waqudun nar. Mereka itu menjadi waqud. Apa itu waqud? Bahan bakar, itu namanya waqud. Siapa yang jadi bahan bakar kepada api neraka? Orang-orang kafir. Bukankah sepatutnya itu kita kalau nak membakar sesuatu, kita letakkan api, kayu bakar, kemudian kita letak sesuatu yang akan dibakar. Tapi di neraka yang menjadi bahan bakarnya untuk membakar adalah orang kafir membakar dirinya sendiri. Wa ulaikum waqudun nar. Mereka itu orang-orang kafir, jasadnya umpama bahan bakar kepada api neraka yang membakar diri mereka sendiri. Seperti siapa? Kadabi ali fir'auna walladzina min qablihim kadzabu biayatina fa akhadhahumullahu bidzunubihim wallahu syadidul iqab. Umpama kebiasaan Fir'aun dan sebelum Fir'aun, kaum Ad, kaum Thamud, kaum Iram, kadzabu, mereka mendustakan akan ayat-ayat kami, yakni kami Allah. Fa'akhadhahumullah, maka Allah mengadab kepada mereka atas dosa-dosa mereka. Wallahu syadidul iqab, sungguh Allah amat keras atau hukumannya kepada mereka. Qul, katakan wahai Rasulullah, lilladzina kafaru, kepada orang-orang kafir, satughlabuna, kamu akan dikalahkan, wa tuhsyaruna ila jahannam, sudahlah kalah kamu akan dihantar ke neraka jahannam, wa bi'sal mihad, dan ia adalah merupakan seburuk-buruk tempat. Orang-orang kafir dimaksudkan di sini adalah orang-orang Yahudi yang mengancam kepada baginda Rasulullah setelah peperangan Badar, di mana baginda Rasulullah menang dalam peperangan itu. Baginda balik daripada peperangan Badar, baginda datang pergi tempat Yahudi, bagi tahu kepada mereka, ya ma'asyaral Yahud, wahai kaum Yahudi, kamu tahu aku adalah Nabi yang telah diceritakan dalam kitab yang kamu beriman kepadanya, yakni At-Taurah. Masuklah kepada agama yang aku bawa. Kalau tidak kamu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka tahu tetapi tidak mahu beriman. Ya tadilah sesat dalam keadaan punya ilmu. Pasal ikut hawa nafsu. Pasal apa? Pasal itu Nabi bukan bangsa kami. Ini kaum Yahudi mendakwa diri mereka dengan gelaran Sya'bullahil Mukhtar. Apa itu Sya'bullahil Mukhtar? Sya'ab, rakyatnya Allah yang terpilih, yang lain adalah pembantu kepada mereka. Selain bangsa Yahudi, kita bukan mudah ada orang nak datang pergi ke Yahudi, saya nak masuk agama Yahudi. Tak diterima. Pasal apa? Itu agama adalah agama perkauman, agama mereka sendiri. Tak mudah orang nak masuk agama Yahudi kecuali bangsa mereka sendiri.
Oleh hadza mereka mendakwa nahnu abna'ullah wa ahibba'uh. Kami ini adalah anak-anak Allah. Ini anak-anak Allah bukan bermakna anak sebenar mengikut keyakinan sebagaimana anak kepada Tuhan, bukan. Maknanya seperti mana anak itu adalah mendapat kasih sayang yang lebih daripada orang tuanya, mereka mendakwa dakwahan kasih sayang Allah yang banyak kepada mereka umpama kasih sayang orang tua kepada anak. Mereka mendakwa kami adalah anak kepada Allah pasal dia sayang kepada kami. Yani selain daripada mereka, selain daripada kaum Yahudi, pembantu kepada kami. Sya'bullahil Mukhtar itu sudah akidah bagi mereka. Faham tu? Mereka mengatakan kepada baginda, menyeru kepada mereka supaya memeluk kepada agama Islam. Mereka mendakwa kamu bukan nabi yang ada dalam kitab kami. Sebahagian yang lain pula, iya kamu nabi tapi untuk orang Arab. Yani ada dua kaul, ada satu kelompok Yahudi namanya kelompok Isawiyah. Isawiyah kelompok Yahudi yang beriman atau meyakini kenabian Nabi Muhammad tapi bukan untuk mereka. Untuk orang Arab sahaja, untuk selain mereka. Mereka sudah cukup dengan nabi daripada Bani Israel dan mereka mendakwa bahwasanya nabi atau mereka itu mengakui akan adanya nabi di akhir zaman tapi daripada bangsa mereka. Kalau bukan bangsa mereka, tak nak diakui oleh Nabi. Wa adallahu ala ilmin. Sesat dalam keadaan mereka tahu dalam kitab mereka kalau itu adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi oleh kerana bukan daripada bangsa mereka dan itu adalah hawa nafsu mereka sendiri, mereka hanya nak Nabi daripada bangsa mereka. Kalau bukan tak nak. Ini yang mengutus Nabi itu mereka atau Allah Subhanahu wa taala. Nak tentukan Allah sepatutnya memilih Nabi daripada mana? Faham tu? Oleh hadza diajak masuk Islam oleh baginda Rasulullah. Mereka mengatakan, ya Muhammad, kamu ini berperang dalam peperangan Badar itu, kamu menghadapi orang-orang yang tak pandai berperang. Tapi kalau kamu berhadapan dengan kami, kamu akan tahu siapa kami. Ya salam. Demikian kata-kata itu orang Yahudi kepada baginda Rasulullah SAW ketika diajak masuk Islam. Allah menjawab, qul, bagi tahu kepada mereka itu yang mencabar kepada kamu, satughlabuna, kamu akan kalah. Bukan hanya kalah, wa tuhsyaruna ila jahannam, akan dihimpunkan kamu ke neraka jahannam. Wa bi'sal mihad, dan seburuk-buruk tempat neraka jahannam. Nak tahu buktinya? Qad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqata. Contohnya adalah aku bagi tahu, yakni Allah Subhanahu wa taala ada tanda daripada dua kelompok yang saling bertemu. Iltaqata daripada iltaqa atau laqiya. Dua grup bertemu. Tidak dikatakan berperang. Walaupun dua grup itu berperang, yang dimaksudkan adalah grup kaum muslimin dan grup kaum musyrikin dalam peperangan Badar. Mereka bertemu. Tidak dikatakan mereka berperang. Walaupun pertemuannya itu adalah berperang, tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala mengatakan bertemu bukan berperang? Sebab kalau dikatakan berperang itu mungkin perang jarak jauh. Tapi kalau bertemu maknanya berhadapanlah, berperang itu satu lawan satu. Ini menunjukkan akan telitinya penggunaan lafaz di dalam Al-Quranul Karim. Bila mana ingin menyebut sesuatu, maka dia akan tepat dengan sebutannya, dengan lafaznya. Kalau akan disebutkan tentang perang, akan disebutkan perang. Maka dia merangkumi perang dengan jarak dekat ataupun jarak jauh. Tapi dalam peperangan Badar ini adalah jarak dekat. Satu lawan satu, tiga maju, lepas itu baru berhadapan semua. Kaum muslimin pada waktu itu lebih kurang ada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 8 pedang lebih kurang. Baju besi itu ada 3 ke 4. Semua baju biasa macam inilah, dengan tombak atau dengan kayu, karena mereka keluar pada waktu itu bukan untuk berperang. Kaum muslimin muhajirin 77 orang lebih kurang, selebihnya kaum ansar. Onta ada lebih kurang 70, ada 2 kuda, selebihnya orang jalan kaki.
menghadapi berapa? 900 orang dengan 100 kuda, dengan lengkap dengan senjata. Dari segi jumlah memang tidak seimbang. Dari segi kekuatan, orang musyrikin mengatakan kami kuat dengan senjata, dengan persiapan baju besi, dengan semua kelengkapan berperang. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Satu golongan daripada dua kelompok yang berperang ini, segolongan berperang fi sabilillah. Wa ukhra, yang lain kafiratun, kafir, yarawnahum mithlaihim ra'yal ain. Mereka melihat jumlah bilangan musuh 2 kali ganda daripada jumlah bilangan mereka. Mereka melihat jumlah bilangan musuh 2 kali ganda daripada jumlah bilangan mereka. Siapa yang dimaksudkan ini? Subhanallah, ini Al-Quranul Karim, kata Ibnu Mas'ud atau Ibnu Abbas mengatakan dzawatu awjuh, yakni mempunyai pelbagai tafsiran dalam satu ayat, tapi maknanya berbeza-beza. Makna yang pertama, mereka melihat musuh 2 kali ganda. Maknanya kaum muslimin melihat kaum musyrikin, jumlah bilangannya adalah 2 kali ganda. Atau makna yang kedua, kaum musyrikin melihat kaum muslimin 2 kali ganda. Dua-dua boleh diartikan seperti itu kepada ayat ini. Dan dua-dua adalah sesuai boleh ditafsirkan. Sebab dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menceritakan tentang peperangan Badar, itu iblis ikut bersama dengan kaum musyrikin dalam saf kaum musyrikin. Dia pula yang kasih semangat kepada kaum musyrikin. Jom kita maju. Yang awalnya tengah-tengah perjalanan nak patah balik, iblis yang menyerupai seseorang pada waktu itu, nak buat apa kamu patah balik? Dah keluar daripada Mekah dengan siap senjata, sudah di pertengahan jalan, teruskan saja misi kamu itu. Dibakar semangat kaum musyrikin. Abu Jahal termakan. Jom terus sambung perjalanan. Ketika berada di antara dua itu, jarak antara kaum muslimin dengan musyrikin lebih kurang ada 3 batu yang sedang masih berhadapan. Ini jauh lah. Ketika mereka saling berhadapan menuju satu dengan yang lain, iblis mengatakan, ini iblis berkata kepada dirinya sendiri. Dia tak cerita kepada sesiapa. Dia bercakap kepada dirinya. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tahu isi hati setiap makhluknya. Naqasa ala aqibai, dia berundur ke belakang. Yang awalnya dia nak segak maju ke depan, kasih semangat kepada kaum musyrikin untuk maju, maka selepas itu dia berundur senyap-senyap. Apa dia kata? Inni ara ma la taraun. Aku nampak apa yang kamu tak nampak, dia kata. Apa yang nampak oleh iblis? Nampak malaikat ramai sana bersama dengan kaum muslimin. Kamu, kaum musyrikin tak tengok itu malaikat, nak berang malaikat, perang sendiri sana. Baik aku cabut lari. Itu iblis berkata di dalam hatinya sendiri, Inni ara ma la taraun. Dia pun jaban, pengecut, lari. Allah ceritakan dalam Al-Quranul Karim. Kenapa iblis lari? Tengok ramai jumlah kaum muslimin. Kalau begitu jumlah kaum muslimin ramai dengan malaika. Ini bila mana ditafsirkan kalau kaum musyrikin tengok jumlah bilangan kaum muslimin itu ramai dengan jumlah bilangan kaum para malaikat. Tapi mereka tak nampaklah kalau itu memang malaikat yang, tapi jumlahnya diperbanyak seakan-akan banyak di mata mereka. Atau sebaliknya, kaum muslimin nampak kaum musyrikin jumlahnya 2 kali ganda. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala memperlihatkan kepada kaum muslimin jumlah yang 2 kali ganda itu awalnya setelah dekat macam sikit. Awalnya tengok banyak,
tapi dah dekat macam sikit, sehingga perbualan antara Ibnu Mas'ud dengan beberapa sahabat yang lain, berapa jumlah bilangan mereka? Nampaknya macam 70 orang lah, 900 orang. Satu lagi pula mengatakan, tak, 100 kot. Jadi maknanya jumlah 900 itu nampak sikit. Jadi semangat untuk berhadapan dengan musuh bila mana sikit adalah kuat dan tidak gentar. Walaupun kaum muslimin adalah memang orang yang pada waktu itu dan merupakan orang yang sami'na wa ata'na. Wa hakadha wa ukhra, pihak kaum kafir yarawnahum, melihat kepada mereka mithlaihim, dua kali ganda ra'yal ain, sejauh mata ini memandang. Wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Allah akan memperkuat dengan pertolongannya kepada siapa yang dikehendaki. Inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Ini pemberitahuan kepada kaum Yahudi yang mendakwa, kalau kamu berperang dengan kami, kamu akan tahu siapa kami sebenar. Kata Allah Subhanahu wa taala, bagi tahu, kamu akan kalah, akan dicampakkan ke neraka jahanam. Tidakkah kamu tengok kepada apa yang berlaku peperangan Badar, di mana kaum muslimin jumlahnya hanya 313 orang, kaum musyrikin adalah 900 lebih dengan persenjataan yang lengkap, itu pun hancur kalah dengan kaum muslimin yang jumlahnya sedikit. Kamu yang mendakwa kamu itu kuat, kamu akan kalah. Dan janji Allah pasti akan berlaku. Sekuat mana musuh, agama Allah, hamba yang beriman kepada Allah tidak akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dibantai oleh kaum musyrikin. Mereka berjuang, kaum muslimin menegakkan agama siapa? Agama Allah Subhanahu wa taala, yang akan diraih oleh kaum muslimin dalam peperangan dua saja, syahid atau menang dengan janji Allah Subhanahu wa taala dalam membela agama Allah Subhanahu wa taala. Kedua-duanya menang walaupun syahid. Hadza al-jihad. Walihada ditekankan dalam ayat ini jaminan akan pertolongan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin ke atas orang-orang kafir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan pertolongan kepada kaum muslimin, disatukan hati mereka dalam shaf la ilaha illallah dan bersatu untuk berperang kepada orang-orang yang memerangi kepada kaum muslimin daripada kufar. Wallahu taala alam.